Ũmbany'a na ũnyaĩĩkya wa maũvoo. Ketha wĩ mũtandaonĩ wa Twitter, no wambĩĩe tweet @MũtongoiTVKE, Director Mwema ũtũmĩĩte hashtag vilingi wa maũvoo. Twatĩe nthĩnĩ wa mũtandao witũ wa Facebook, Mũtongoi TV, YouTube, Mũtongoi TV Official, na Instagram, Mũtongoi_TV. Nĩtawa Steven Mwema Kalivu, nĩ kenda ngũmanyĩthye watũma ũtũmani waku mũkuvĩ nĩ kwĩsĩla 23915. Twambĩĩsye na maũvoo kuma kũe Kĩbwezi, nĩ kaũntinĩ ya Makueni. Ngwatanĩo ya mũika kũũya Ngũũ Masũmba, ĩla yĩ Kĩbwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua kaũntinĩ ya Makueni, nĩmaleana na ũteti mũthũku kĩsionĩ kĩĩ. Ũneeni ũũ woo wũka ĩvinda yĩla ũnyuvani mũnini wa kĩvĩla kya MCA kĩsionĩ kĩĩ ũthengee. Amũika aa measya mo mayĩtĩkĩla kũtũmĩka nĩ ateti kũlua nduuthĩ na kũmatetheesya nthĩnĩ wa ũteti woo mũthũku na wa ithokoo. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kĩsionĩ kĩĩ, Kennedy Mũlinge, nĩwaneenanie namo na mamũtavya ta ũũ. Ngwatanĩo ya mũika kuma wodinĩ ya Ngũũ Masũmba nĩmenda ĩvindanĩ ya ũteti wa ũsakũani mũnini wambĩĩsye wodinĩ ĩno kũsakũa MCA mweũ, kwĩthĩwa vate na amũika meũtũmĩka nĩ ateti kũtwaĩsya agenda nthũku sya kũũmĩsya amũika, vala kavindanĩ kau maumya ũkany'o kwa ateti ala meũtwaĩsya ũteti wa nduuthĩ, wanĩko na ithokoo. Maineena na andĩki ma maũvoo kĩsionĩ kya Masimba, amũika aa nĩmaweta kana nĩmekwĩyumya kũendeea na kũsomethya amũika aa angĩ kwĩthĩwa mateũtũmĩwa naĩ nĩ ateti kĩvathũkany'o ala mekwĩyumĩlya kwĩtya kĩvĩla kya MCA kĩsionĩ kĩĩ, nũndũ mavinda maingĩ amũika nĩmakothete ũtũmĩwa nĩ ateti na aingĩ kũũmĩĩa siasanĩ. Nĩtwakũlya amũika maiketĩkĩle matũmĩwe naĩ nĩ ateti, na twakany'a ateti vala vonthe maĩ maikese kũtũmĩa amũika naĩ na kũmaetea nduuthĩ, nũndũ kĩndũ kyu nĩ kĩthũku na nĩkĩkũete wanĩko amũikanĩ maitũ. Na tũyĩenda isokyenda wodinĩ witũ. Amũika matakonaw'a maũndũnĩ ma ũtongoi mala maingĩ. Amũika nĩmendaa amũika ala angĩ ma wodi ĩĩ kũsakũa mũtongoi wĩna mĩvango mĩseo ya amũika wodinĩ ĩĩ. Nĩtwakũlya amũika ala maitũ methĩwe matonya kwĩthukĩĩsya anasiasa na sera syoo ila mota ĩvindanĩ yĩĩ tweteele ũnyuvani mũini, nĩ kenda kumana na sera ila syoo wĩthĩe nĩtwatũmĩa akili sitũ twasakũa mũtongoi ũla mũseo ũkũ drive the youth agenda. Kwa ngelekany'o, youth agenda ta kũconsider ana youth ĩvinda yonengwa tenda, kũconsider ana youth ĩla kwĩ mawĩa ma kaũnti maumĩla, nĩ kana wĩthĩe namo ana youth matonya kwĩyũkĩlya. Vala kavindanĩ kau mendaa amũika kwĩsakũĩa atongoi moo no mo ene, ĩndĩ ti kũtavw'a ũla maĩle kũsakũa. Na twĩkũlya mũno mũno ana youth na andũ ala angĩ ma kĩsio kitũ, twĩketĩkĩle andũ kuma nza, kuma kũndũ na kũndũ, moke vaa kwitũ, kĩsionĩ kitũ, moke tũtavya tũsakũe mũtongoi wili ũũ na ũyũ na ũyũ. Aiee, ithyĩ twasya twenda kwĩthukĩĩsya anasiasa onthe, na nĩ kana ndatĩka ya mwiso twĩ make decision ĩmwe, na decision mbũĩ, na decision ĩkũtũtethya maishanĩ maitũ. Nthĩnĩ wa kĩla kyooneka ta ndongoi imwe kũumanga na kũvũthĩĩsya amwe ma amũika ala mateũmakwata kw'oko, ngwatanĩo ĩĩ nĩyendaa amũika kũnengwa ndaĩa nĩ ilasi syonthe sya ũtongoi, iteũkũlany'a ũla meũkwata mbau na ũla mateũkwata mbau. Twĩkũlya amũika ma Ngũũ Masũmba Ward manewe ndaĩa na manewe ndaĩa nĩ iwango syonthe ila syĩ na ũneeni, na asa ĩvinda yĩĩ kwĩ na siasa sya Ngũũ Masũmba Ward sya ũsakũani mũnini, na nĩtweetĩkĩlana kana nĩtwaumanĩa syĩko sya kũuma amũika, na kĩvũthya kĩla kĩelekelwa amũika, nĩtweetĩkĩlana kana nĩtwaasya kĩekanwe nakyo. Jeff Mũtie, ũmwe wa amũika ala methaa na mamutha monzu wodinĩ ĩno, nĩwenda atongoi kwĩkĩa maananĩ andũ take na maililikanawa ĩvindanĩ ĩla myanya ya mawĩa yaumĩla, o ta ũndũ katiba ka Kenya kekwendekethya. Ĩĩ, nĩneena ndi represent andũ ala onthe menthaa na mamutha monzu. Nĩkũlya kwa ndaĩa, ketha nĩvatonyeka, atongoi onthe matonye kũtũ consider, nĩ kana wĩthĩe nĩmatonya ũtũmanthĩa mawĩa, na maisisya ĩngĩ, nĩtha nĩvatonyeka wĩthĩe vai mũndũ ũnatiwa nza, nũndũ nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na thĩna mwingĩ mũno, ũkethĩa twĩsoma lakini vai wĩa. Twĩwa atĩ twasoma wĩthĩa andũ ala mena mamutha monzu nĩmo mekwĩkĩwa mbee, lakini which is not, kĩaĩsa onekana. Kwa twata kũisya Ngũũ Masũmba, ndyaĩsa kwĩw'a ũmwe. Nyie nĩ ũmwe, lakini ndyaĩsa ũkwata vandũ. Ĩtina wa nzama ya IEBC kũtangaasa kĩvĩla kya wodi kwĩtha kĩ wasi, siasa nĩsyambĩĩsye ũkwata mwaki wodinĩ ĩno, ateti kĩvathũkany'o mayonany'a wendi wa kĩvĩla kĩĩ, na kĩtuminĩ kĩu amũika nĩmendeka maikekonany'e na ateti ala meũkũna ũteti wa ithokoo na nduuthĩ. Ndilipoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, ninyie Kennedy Mũlinge. Nĩ mũvea mũno Kennedy Mũlinge. Twauma Kibwezi, Twamba ũthi kũya Kiambu. Kwa ĩvinda ya syumwa ilĩ, ũwau wa corona nũminĩte kwosa mathayũ ma andũ 14 kũya mũsyĩnĩ wa Thika, kauntinĩ ya Kiambu. Kĩtuminĩ kĩĩ, mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ kĩsionĩ kĩĩ nĩwambĩĩie ĩseso ya kũvuva ndawa ya kũaa tũlinyũ twa ũwau ũũ. Maũvoo aa nĩmaĩkĩĩthisw'e kana mavithũiwe nĩ ovisaa ũla ũtongoesye maũndũ ma ũiiti sub-kauntinĩ ya Thika Town, Patrick Mburu. Kuna mzee mmoja anaitwa wa Mapanga, yeye ni mtu wa kuuza hapa hii soko ya Mukiriti. Alikuwa anauza mali zake pale chini na aliaga juu ya hii ugonjwa. Na kuna wengine wako hospitali wamelazwa. Kuna mama mwingine pia wa hapo, hata yeye ako hospitali. Kuna kijana mwingine hapo garage ameaga. Kwa hivyo twaomba hata nyinyi watu wa kupiga dawa, msiwe ati mkipiga leo hamtarudi tena, muwe mkikuja mara kadhaa, ndio hata sisi tuone mnatujali, hata tuone serikali inatujali. Na naomba watu, hata sisi wenyewe tukae tukifanya vile tunaambiwa. Hufanyi hii juu ya serikali, unafanya juu ya wewe mwenyewe. Tujiondoe kwa hii madhara ya ugonjwa, na tunajua Mungu atatusaidia na atatuonekania. Hii ugonjwa ya corona, vile tunaweza kuisimamisha, ni kila mtu ajikinge mwenyewe na akinge mwingine. Ukikutwa na customer, wewe mwenyewe unajikinga, unachukua mask, unavaa, unaongea na customer na unamwambia aoge mikono kama umeweka maji kwako na sabuni. Hata akikuachia pesa, ukichukua hizo pesa, unaoga mkono, ndio sasa unaendelea na kupiga sanitizer. Kila mtu anunuange yake, aweke kwa mfuko yake. Hii ugonjwa ya corona, vile tunaweza kuisimamisha, ni kila mtu ajikinge mwenyewe na akinge mwingine. Ukikutwa na customer, wewe mwenyewe unajikinga, unachukua mask, unavaa, unaongea na customer na unamwambia aoge mikono kama umeweka maji kwako na sabuni. Hata akikuachia pesa, ukichukua hizo pesa, unaoga mkono, ndio sasa unaendelea na kupiga sanitizer. Kila mtu anunuange yake, aweke kwa mfuko yake. Twauma kũya Thika, nĩtũkwamba ũsemba vandũ vangĩ. Atũi ma isululu kuma Uganda, Kenya, Rwanda, Tanzania, Burundi, Ethiopia na South Sudan, ũtongoinĩ wa John Barongo, nĩmambĩĩe savalĩ yoo ndaasa ya kũthuthya ene nthĩ nzĩanĩ ila mekwĩsĩla matwaĩte isululu. Savalĩ ĩĩ yambĩĩe Dar es Salaam, Tanzania, vala nzĩanĩ mekonanasya na ũvandi wa mĩtĩ na kũseũvya ilavu sya nyamũ sya kĩthekanĩ kana wildlife clubs. Timu ũũ nũvikie mũvakanĩ wa Kenya Lunga Lunga mũthenyanĩ wa ĩyoo, vala ũkomeile na waendeea na savalĩ yoo kũmũthokya ngavana wa kaunti ya Mombasa, Ali Hassan Joho. We started on 1st of August from Dar es Salaam, and we were flagged off by the Minister of Foreign Affairs of the Republic of Tanzania. Today is our fifth day. We started on 1st. We've been sleeping every after 100 kilometers. We've done quite a number of activities right from when we started. We had the flag off, we had interaction with the women's club, we've planted trees, we have donated, we've done charity, we have launched tourism clubs along the way, and we are proceeding. Today we've arrived in Mombasa, Kenya. We entered Kenya yesterday. We had a night at Lunga Lunga. Today is our second day in Kenya, and we are now in Mombasa, where we'll be spending our night. Tomorrow we are moving towards Malindi. We'll have a stopover at Kilifi, and then tomorrow after we'll be proceeding. We have a team of 23 cyclists, all East Africans. More are joining us from Nairobi. Ethiopians are joining from Nairobi. Rwandans are joining from Nairobi. Other Rwandans, South Sudanese are also joining. The Burundians are also joining from Nairobi. We hope to end, by the time we end, after the 55th day, we'll be about 50, about 60 cyclists doing the whole tour. Tulitembeza baiskeli kutoka Dar es Salaam Saa hii tumefika mji wa Mombasa. Na jinsi tulivyokuwa tunatembea na baiskeli, tunajaribu kuelimisha wenzetu kuhusu usafi, kutengeneza mazingira, kupanda miti na njia zozote zile, ili tutengeneze maisha ya watoto wetu wa kesho. Jambo la pili, tumekuwa na security ya SGA Respond. Wametusaidia sana kwa barabara. Nashukuru sana juu kwa kujitolea kwao, sio jambo rahisi. Sijawahi ona hii, kwa maana hii ni muda wangu wa nne nikizunguka na sijawahi pata security yenye inajitolea kama hiyo. Asante. My name is Silvanus Makuto. I'm from SGA Security Company, the Security Group Africa. We are happy to be part of this big event, the East African Cycling Safari, and we are providing the security for this whole event. We started all the way from Dar es Salaam, our team from Dar es Salaam were handed over to us here at Lunga Lunga. We are going up to Mtito Andei, where we are going to hand over to our team from Nairobi. And we are part of this big occasion, which is running for 55 days, it started on 1st, and Security Group Africa are the sole providers of security for all this big event throughout Africa. You want security? Talk of SGA. You want security? Talk Orange Security Group Africa. You are welcome. Thank you. Mwendwa mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma kũtwaa kĩsululu menenga mwanya wa kwamba ũthyũ ũmwe nĩ vaini nĩnĩsyokethetye na maũvoo kauta. Twĩthĩane ĩtina ĩvinda ĩte yĩasa. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina na ĩkavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa kala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Yĩĩ nĩ ĩvia ya Nzambani yĩla yĩ kĩlomita 8 kuma taoni wa Kitui, nzĩanĩ ya kuma Kitui kũthi Mũtitũ sokonĩ wa Nzambani. Ĩvia yĩĩ ĩng'ethanĩsye na sukulu wa imwana wa Nzambani Secondary. Ĩvia yĩĩ yĩ na ũasa wa mita 183. Nĩyĩetae atalii aingĩ kuma ngalĩko syonthe sya nthĩ. Nĩyakĩwe ngasi ya kyũma ĩla ĩtetheeasya ala mooka kũyona kũlĩsa ĩũlũ wayo. Langi mũtune ũsiĩĩa ngalĩ syonthe kũendeea na kyalo. Langi mũtune ũivenevany'a wonanasya ngalĩ yaĩlĩte kũũngama na kũendeea na kyalo lelũ wa ĩla, na ũndũ ũmwe na ũvano wa stop. Langi wa ĩsungwa umasya ũkany'o kana langi wangĩĩe ũvĩndũka ũtunĩve. Kũndũ kũmwe langi ũũ wonanasya ngalĩ nĩyaĩlĩte kũũngama, ketha no vatonyeke. Naw'o langi wa kĩsũnzũni ũnengaa mwanya ngalĩ kũendeea na kyalo ngalĩko ĩla yonanĩtw'e ketha no vatonyeke, na vetha mwanya ngalĩko ĩla ĩngĩ ya mataanĩsyo. Basi, nĩngwosa simũ yaku, lakini ndambĩte osa simũ yaku. Nĩwĩsĩ nĩkũka ngalika mindo, ngalika livuti o vaa Masakũ. Na ngĩlika nthĩnĩ nalikaa mũtumĩa ũngĩ. Na tambatĩte u, ya kelĩ ngolova, anaumĩa vau na atia suvya. Mũndũ mũka nake atonyelela livuti yevinga. Twambata. Wĩthĩ nĩwĩsĩ vau vanyungĩte ũndũ ndesĩ nĩ mwanenyu. Yu nĩsiwe mũndũ mũka ũmwe akatata ũngũnĩa kĩswe bwana Habibi, nĩkw'a kĩ? Nĩkw'a kĩ? Twĩthae na Atavu twalĩsa livuti. Kũkwata Skiza tune ya Lift, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza, na ũyatĩĩsya namba 5600245, na ũitũma kwa 811. Nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea na kũsyaĩĩsya. Kalivũ tũendee na maũvoo kuma silikalĩ sya mũtiũko syambĩĩa vaa Kenya mwakanĩ wa 2013. Soko wa Wote ũla wĩ kaunti ya Makueni nĩũendee na kwĩka nesa na kũkĩlya ũtandĩthya nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ. Yu atandĩthya ala mavingũĩte mawĩa sokonĩ ũũ nĩmaneenie na Caleb Kyalo wa Mũtũnga na mamũelesya ta ũũ. We nĩwĩsĩ kana katiba ka 2010 kambĩĩa ũthũkũmaa na kwĩtha kwaetiwe silikalĩ sya mĩtiũko nĩ kĩndũ mbika ya vau kyendee na kũvingũa myanya ya kĩla tũkĩtaa investment? Imwe wa syĩndũ ila siũtuma taoni sya Makueni yĩvo taoni ya Wote na ya Kibwezi na ila ingĩ nĩ kwĩtha ve anaviasala kana investors na ala me na ũtonyi wa kũtũmĩa imanza nene sya mbesa na kwĩkĩa mĩradi mĩnene ya viasala. Vaa Wote, James Mbalũka nĩ ũmwe wa ala tũmeta investors, na ũla ũvanĩĩe kwaka mwako wa ngolova na ĩla ĩkwĩtha ĩyĩtwa Eden Mall. James Mbalũka, ũla nĩ mwĩkali wa Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua, nũnũelesya kĩtumi kya kwĩkĩa mwako ũũ vaa Wote, na ũla wĩthwa ivingũanga myanya ya mawĩa na kũendeea kwongela kĩlasi kya taoni ũũ wa Wote. Ũmũnthĩ nĩw'o tũkwambĩĩa project yitũ ya vaa Wote, ĩla ĩkwĩtha ĩ composite of a petrol station, na ĩketha yĩ na hotel, na ĩyĩtha yĩ na kũndũ kwa ũkomboethya na kũndũ kwa ũkoma na entertainments sya syana. It is a eight floor building project, na to expect ĩthele within a period of 1 year, na nengĩ project nĩndĩ kwambĩĩa ũmũnthĩ. O ĩngĩ, Mbalũka nũnũkũlya andũ ala me na ũtonyi kũtũmĩa ilovia syoo kwĩkĩa mĩradi mĩnene taoninĩ sya Ũkamba, ũndũ ũla ũkũkĩlya taoni ii na kũsyĩkĩa kĩwangonĩ sya taoni nene ta Eldoret na Nakuru na ila ingĩ, na vala andũ ma kũu maendaa na kwĩkĩa mĩradi mĩnene ya mbesa. Na ĩndĩ twĩtũngĩa mũvea serikali witũ wa Makueni, ũla ũtongoesw'e nĩ Gavana Kĩvũtha Kĩbwana, twasye kana nĩwencourageĩte investors kĩsionĩ kĩĩ kitũ kya Makueni, na ũkethĩa nĩtũkwata a serious support, nĩtũkwata serious support kuma kwa county, ithyĩ investors ala mũndũ ũla ũkwenda kũinvest kĩsionĩ kĩĩ. Kwoou kĩngĩ nĩkũlye andũ ala maitũ me kĩndũ kwĩ kĩvathũkany'o, namo moke ma invest kĩsionĩ kĩĩ kitũ kya Makueni na Ũkambanĩ in general. Nũndũ waenda kũla kũngĩ, ta waenda Rift Valley na kũla kũngĩ, wĩthĩa andũ ma kũu matwaa mbesa syoo kũu kwoo, nĩ kenda mamina kũinvest, ũkethĩa andũ namo nĩmaenda kw'o, na mbesa isyoka iyĩenda kw'o, na viasala iithi ngalĩko isu, na andũ ma kũu namo mayĩandĩkwa. Kũu nasye nũndũ devolution nĩyo ĩtũtethetye tũkavika vu tũvikĩte, nĩkũlye andũ ala angĩ namo maelekelye mbesa syoo ala me na ũwezo, ma invest kũu kwitũ Ũkambanĩ. Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, maũvoo ma kĩviasala kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni, ndĩripotea nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Ũsu etawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga kuma Wote, kauntinĩ ya Makueni, na mavoo asu make nĩmo matũete mũthya wa vilingi wa mavoo. Nĩtawa Stephen Mwema, nĩngumaala, lakini wĩoo saa 1:30 na saa 3:30 nũkomana na mũndũ wĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga aũnengelele vilingi wa mavoo, na kwangĩ kwoselela wa thanthatũ na wa kyumwa wĩoo tũkomane vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba ngũnengelelye maũvoo kwa ũitiwa nesa nĩ kwenda ũsyaĩĩsya mwaĩlu wa ilungu ila syatĩĩe.